kisa bathak ko. Chini o lama ni twi khe ang sana muchungo, chini lama onek bosor, bosor kwtwgwi lama hamya wngkha. Emne bwswk bisi rok wngkha na o lama hamya? Ei ko bisi ba bisi dok obo hai wngkha ta. Lama hamya nungmani ba ang je nungmani ma sanai hai ba. Hwnkhe chini sorkar to thango phaio wng tongo je sorkar tongnai achuk tongnai. Bono ang sana muchungo. Jespan sorkar phai tong ta? Jespan phai tong, sorkar to joto sorkar. Tobo lama chini lama se. Hwnkhe abono chini lamano kaham khairani wngthok. Bo yangtwi somoyo laisong nangnai chwng bo, chwng to thwiya chwng se laisong nango. Bo bo nungna wngthok, abo chini sorokno chwng kaham khe mana muchungo. Abo hai khe chwng kobok ta sorkarno. Mo lama no ta, iko tabuk Khowai ni simi Mandai jora thangnani hinkha khe lama kaham hinkha khe chwng yang tei lama bo short chini o kaham khe thang mano ta. Koto apod bipod nango chwng Mandai rogo hospital rogo ma twlango borok. Teliamura hinkhe wansa bising wngwi chwng kisa kiri koro rok ta. Hor rogo thang tokya ta? Hor rogo thang tokya. Ebong yang tei oro mwtai tongo Madhop para o. Mwtai, holong siki mwtai tongo, o holong siki mwtai o yang ni borok bo sob somoi thango, daily duita tinta amtwi gari rok reserve khai phaibai o, bui mwtai o pun tonnani tok tanani phaibai o, hwnkhe o lama osubida nang bagwi chwng gari bhara rok onek somoi 500 taka, hwnwi 700 taka rok ma rio. Obo hai ta, hwnkhe mo lama no taratari khai rina nangthung, kaham khaina nangthung, ang abo je government tongnai no bono chanango ta. Nana, nwng le biyang thana nai? Hugo mai kainani. O lama no twi kun rok sana da muchung? Sana muchung nai ta, omo rok kun thang khai ya, tai thang tong ya, thang tong ya, kusu kosto wng tong ya, gari gura ni bepar. Amtwi no khaina muchung ta. Lama kaham khaina muchungo. Lama kaham khaina. Gari gura to thang maliya, abo lama to obostha khub hamya. Lama kaham hwnkhe to jesa phano thangdi. Emne o parani mung khe tamo hwnjak? O parani mung khe ang saimanya ang. Lama onek chaya wng tongo, naikolnai kwrwi tongo. O lamano swlamna bagwi kebo naitokya wng tongo tabuk jora twi. Age simi no swlamjak wng tongo. Bwswk bisi rok wngkha lama swlamjakya? Je waisa khai kwlangmani. Emne bwswk rok balok na? O, prai 5-6 bosor wngkha na. 5-6 bosor o. Taklai tamo sana muchung? Tabuk kaisa kaham khe swlamnani bagwi je tabuk kwtal sorkar achuknai rokno borokno naikolwi kaham khe swlamna bagwi ang. Emne o lama ni condition oro bo hai? O lama ni condition de. Omo lama, omo lama, omo lama no. Omo wngkha joto jaga kabo. Omo Assam Agartala, Agartala rogo thangmani yang twi. Omo lama nangmani. Omo kaham. Emne bo jaga ni simi bo jaga thangmani lama. Ode. Mo iko yang motor tau kam thane Duski Teliamura ni himka. Duski ni simi. Wasini yang Mandai kata. Mandai pami. Ekmatro ayang to motamoti kaham wngkha. Mwtai ayang lai. Sudu sini yang simi se hamyang tong. Ta kwtal sorkar, ani rokno borokno naikolwi kaham khlai, naithok khlai, twlang bagwi ang tamo ta. Agini sorkar rok khe swnamjak liya? Agini sorkar rok nathana khe liya bwle. Swnamjak liya? Je waisa swlam thangwi, ang bagwi swlam thangwi. Okay. Chini parni somosya to tamo hwnani current to phaio thikno phaikha hwnkha hwnkhe salsa thangkhe 6-7 din phaiya rok wng tongo. Hwnkhe te chini para bai waisino Agartala lama pis wngnani bagwi abono chwng ma koijago, lama hamya onek borok bo thwikha chini oro Madhop para. Ama holong sigi mwtaiya phainai rok gari daily bosorono ekbar duibar accident khlaio. Hwnkhe aboni bagwino lamani bagwino je sorkar tongnai rok kahma kwlaiwi chwngno gari bhara rok jara agio, 20 taka nangthani 30 taka nao lama hamya hwnwi onek onek borokno phaio mwtaio thango abono lama kaham khe nangthu. Hwnkhe te kaisa ang sana muchungo. Sir, mo hahai. Chini oro o asol main kok kha hospital dorkar, Duski bazar o. Chwng Teliamura bai chini mo Madhop wngko Mala Kwthwi Duski hindi somoyo chwng wansa bai Debbarma gunogol sunogol wngo. Tabuk to je poristhiti hamtaiya, horsa thana nango. Aro je jara MP wansa tongnai rok, nas tongnai rok phano wngkha hwnkha hwnkhe chwngno humka dumka rio, saka hwnkhe bairo phaidi rok hwnwi saka hwnkhe Chini oro Debbarma bari o hospital wngkha hwnkhe chwng hor sal thang tongo. Chini borok bo onek banchio. Chwng abono no naio. Hospital. Hospital. Tai tamo sani ani ukolok je tongnai rok thaya thani saisto ang ostoi no samani motha. Emne o para ni mung khe tamo? Mala Kwthwi para. Emne hwnjakmani sinimung khe Duski. Duski. Thana khe Teliamura. Tam tam somosya tong o jaga, o para o? Chini somosya to prai Duski ni simi Mandai thanani hwnkhe 19 kilometer lama o oro gap tongo prai 5-6 kilometer. Aboni bisingtwi belai hamya nukjago. Aboni bisingtwi ang sana muchungo lama kaham hwnkhe jotoni bagwino subida rwng bwlwi. Hwnkhe tini Mwtai thanani ba reserve thanani, Agartala thanani, Mandai thanani hwnkhe lama hamya onek khe borok dermung phaio, chwng nubo nugo. Hwnkhe abono jate sorkar tongnai rok jesa ni phano wngthok, birodhi ni bagwi ang to saya, kaham sorkar no sao. Mo lama no tatar slamnai ni bagwi ang belai khe borok kobogo. Hwnkhe tei kaisa kok lama hamkha hwnkhe chini bo subida. Hwnkhe borok thang phai laisu phainani bo borok laisu kaisa chwng bo joto kisu sinimung phaio. Abo hai rok ta ani kok kha. Mo lama nai ni ta mo kunu pitch da na it joto borok nuk le haya da. Mo pitch piya mo it si lama hwnkhe mo haya lama kuthuk. Gari bo oneke spot chao, gari jate kaham khe laisu nang thung. Bo driver ni bisingo sao, lama ni bagwi borok tang chaitokya, borok ni lama borok chalokna nango, borok bo sana nango. Sudu chwng simiya lama ni bagwi jonogon rok chwng joto bai thangsa hwnkha hwnkhe lama tam kaham wngya wngna ba, abo hai khe ani kok ta. Ang to phaiphuru nugwi phaikha lama onekta hamya, bike sudu choli maya. Abo hai rokno le bobo hai sana muchungo. Bike ni bo somosya phaio. Bike phaina hwnkha hwnkhe kwnwi kanani bisingo hwnkha onek risk se. Somoyo watwi wngkhai bo pathor gura ba it thungko kochok phano slip wngwi kwlai mano. Hwnkhe lama kaham khe kunu risk kwrwi, aboni bagwi no just chalnai rokno bo ang ma sao bike chalnai rokno. Borok bo joto somoi baksa kok sanani wngthung abo hai. Tongdi, tamo hwnai o lama hwnkhe Duski and Mandai Kwchar border, obo lama border. O lama nukha hwnkhe Tiprasa se da kwpal birmano kwlai tongkha, saimaya. O lama twi onekta borokno cholio, onekta officer no kotor kotor no thango. Kintu tobo o lama no joto borok no actually joto sai oro main khe oro koto kam khainai rok no yang twi thangja jao. O lama joto se shortcut lama. Khowai, Khowai joto se kasa kasi o lama rok nai nai di. O borok bobo hai khe tongwi tongjak kha yango. Yang family bo tongo. Kintu bo koi ekta tongo family hai phano. Kintu bo Mandai bai Duski Kwchar. Obo wngkha hachwk khor phano tongthok tongno. Hai phano o lama wngkha jotono subida yang twi. Yang Duski rogo thanglaio. Mandai rogo thanglaio. Mandai borok Duski thango. Mandai borok Duski phaio. Hati rok chana hwnwi ba doctor rogo thana hwnwi gana gini phano. Hai phano thangwi maya lama obostha ekre hamya. Kwbangmano o lamano sirikhok laikha, kebo jai khainai kwrwi. O lamano obostha nukha khe bike phano se par wngya mano obostha wngya. Omo hai khe mano prai 3-4 kilometer lama hamya. Pura obo hai same same. Tei kaisa hwnkhe chwng oro Phungachi Siri Holong Siki mwtai hwnwi Madhab kami o. O lama twi no kwbangma borok phaijago, protek bosor waisa ba wainwi mwtai o. Sara din se sal brum brum se borok phai tongmani o lama twi no. Hai phano omo rok no khe tangwi swnamjak ya na. Tiprasa elakar khe tangwi lama rok no swnamjak ya na. Kung kolok ni khe tangwi swnamjakna nang o lama rok. Abono sai maya. O lama rok no nukha khe joto no behal wngjaknai.